Aro ekkan nuo video loi elung tomaidu. Tumi je hobor pode ami ekko Clean Boro Panchuri mission start gocchei. Se mission-ot olode ecche olode hotta five ai. Te ecche ami ecche de olode Bhu Jayanti Bono Biharan, mane hi hom, plastic bag, polythene bag jodokkani age goda hajebatte ecche de mui mo somajje sutto. Te ei video bo hoito upload gotte ekkena deri lagi pare. Ecche olode Mongolbar, 16 tarik November 2021. Gelle sonibar, rogibare idu Boro Panchuri Bhu Jayanti Bono Biharot Kothin Sibor Dan oye. Te Kothin Sibor Dan oneyoi goda Bhu Jayanti Bono Biharan mane hi hom plastic bag, polythene bag oi jeyegoi ekkuno. Te senotte sini judi no hajele malene bari gurinei dol gurinei no debo, senotte ecche ami bekkune milinei mili, mo somajjegun milinei mili ami ham gora ecche di. Te ette somoy jedokkani pode gade peja poja age, mane polythene bag, plastic bag age, sini aro ami etta set pede pede ecchei, pede pede oneyoi. Enebatte se agedi do di polla hajeyoi, hajeyoi, hajeyoi. Te se bareyo aro ecche hajenei edokkani oyedi ai. Ecche ekkan gari full oyedi ai. Tar mane ami je hajer, se lappan jo ebo song no or mui mone gorongor. Ebo song plastic bag, polythene bag, mane hi hom pode gade pele dedon. Baredittun eccheguneyo pele don obol, Boro Panchuri hulleguneyo pele don obol. Mui je udichchoi ei mission-no start gocchong, sei udichchoi ejo song dujei no parongor loi. Senotte Boro Panchuri hullegunottun bekkunottun hojoli, jara jara plastic bag, polythene bag use goror, mane hi hom jempai hor, pide biscuit jempai hor, sini gorot jeinei je pele dibalotte. Nole amar mission-no ei ada podot boj jebogoi jeredi. Hittei gai mui do hono iyen borei no em. Ei somajjeguno jeredi pem na no pem sen hono guarantee nei. Te hintu mottun ekkan baj goi agede olode bar bagine ektal ektal somajje pang. Ecche nole bana oyede olode bana tinjon na sejjon oye. Ette ette idukko oi jeyondoi ecche. Bekkunottun hojoli, tumiyo gome dale hobor po iben ami gom ham gorir. Senotte gom ham gorileyo tomar jo support laibo. Support mane hi olode plastic bag, polythene bag pode gade tungo pele no denar ei hoite ai. Ja pele do pele do, okay, hissu noi, mui hissu mone no gorim, mane mui jo sini hajem, hintu ei hoite ekkano no tai para gurinei ai. Te aro jattun jattun amare bol dibar mone hoi, enanye doronor ham guribar mone hoi, tarayo ei pariba, mui gelle bola video ganot do hoyong. Te ei polla do hongor aro ei pariba gurinei. Ene do jare jare hoyong ebo song no ejon, hintu amar Boro Panchuri tuttun dijone hoyon, hintu tarare call gocchong mui, ekkore call no pang, ekkore call peyong. Amar mane hi hom Tapos Chakma ai, yo, amar Boro Panchuri tu YouTuber bo ai. Te sibe olode te hi hom Jagat Jyoti Buddho Viharot ham gorer hene se karone ei no pare. Hintu aro next time gurile hamakkai gurinei hoye free tale malene. Singurine hoye. Te e doronor gurinei aro bobissotedi mui jo manuj pem mone gorong. Aro ejette pola do jo manuj pem mone gorong. Ei ajagan mor jo sob somoi thebo. Bhu Jayanti Bono Viharo hai lungei. Uyo bon Bhu Jayanti Bono Viharan. Ette ette jodokkani peye peja oja. Sini akkana iyot puri pelebong. Ta se hoite te goda area bo puri pelebong oide. He? E dijon olode nuo manuj. Hi nange to nangan? Eta nangan Akkeng, ota nangan hi nange? Amon. Amon, oh? Ba, oh, ami jodokkone purebong mone gocche, hijeni ecche purebong na no purebong hijeni. Ebo te iye toledi hottabo ini goda. Ejo balottoman age, bana getto area bo puredi ebotte. Aro uguredi side-o sini age. Hijeni purebong na no purebong, jittur pure goribonge ai. Iyottun ha puribottun. Ekkunu ami mimi hei bule long. Hai. Hai. Nani gorikka. Mimi heyonge ho. Mimi heyonge. Oi, dotta dotta poribo goi de. Hono rokom Bhu Jayanti Bono Biharan purelongoi. Te arek pola hongor, jattun jattun ebar mone hoi more contact gottak, mo number bo dojo thebo parapang je bekkunottun, Boro Pansuri hulegunottun. Video bo bej lamba suguro no gurinei ittu doge honei video bo iyot thum guri dilung. Aro ittun bej nuo nuo dol dol video loi jadi madi dega obale chesta guribong toma idu. Patturuturu. Bye bye.